Бисмиллах, Аллахьан цӀарца. Валхьамдулиллах, хастам бу Аллахьан. Роббил Ӏаламин, Ӏаламийн Дела ву Иза. Вассалату вассаламу Ӏала расулиллах. Салам а, маршалла а ду Делан элчанна. Юсуф-пайхамаран дийцар. Хьалхара дакъа. Тамашийна гӀан. Юсуф жима кӀант вара. Цуьнан 11 ваша вара. ЧӀогӀа хаза кӀант вара Юсуф. Хьекъал долуш кӀант вара Юсуф. Цуьнан дена Якъубана дукха везара иза, цуьнан берриг вежаралла а. Цкъа цхьана буса Юсуфана тамашийна гӀан гира. 11 седа а, малх а, бутт а гира цунна, шена сужда деш. Жима Юсуф чӀогӀа цецвелира, ца кхийтира и цу гӀайнах. Седарчаш а, малхо а, бутто а стагана сужда муха дийр ду? ТӀаккха жимачу Юсуфа, шен ден Якъубана тӀе а веана, цуьнга дийцира шена гина и тамашийна гӀан. Цо элира: «ХӀай сан да, суна гӀайнахь 11 седа а, малх а, бутт а ги-кх, суна гира уьш сайна сужуде доьлхуш». Цуьнан да Якъуб пайхамар вара, Якъубана чӀогӀа самукъаделира цу гӀайнах. Элира цо: «Аллахьа беркат дойла хьуна, хӀай Юсуф, цхьана лаккхарчу хьоле кхочур ву хьо. И гӀан хаза кхаъ бу хьоьга Ӏилма а, пайхамаралла а лург хилар гойтуш. Аллахьа хӀинцале а дика ма дина хьан дедена Исхьакъана. Аллахьа хӀинцале а дика ма дина хьан ден дедена ИбрахӀимна а. Схьагарехь, цо хьуна а дийр ду дика, цо Якъубан тӀаьхьенна а дийр ду дика». Якъуб воккха стаг вара, нехан амалш йоьжна стаг вара иза. Цунна дика хаьара, шайтӀано адам тӀехь толам муха боккху, шайтӀано адамаш Ӏеха муха до. Цундела цо элира: «ХӀай сан кӀант, и хьайна гина гӀан хьайн вежаршах цхьаьнга а ма дийцалахь. Нагахь ахь и цаьрга дийцахь, цара хьагӀ лоцур ю хьоьца, уьш хьан мостагӀий хилла, дӀахӀуьттур а бу». ШолгӀа дакъа. Вежарша лецна хьагӀ. Юсуфан кхин а цхьа ваша вара, нанас вина, цуьнан цӀе Бинямин яра. Ткъа Якъубана барам боцуш и шиъ чӀогӀа дукха везара, цунна и шиъ санна дукха везаш цхьа а вацара. Вукху вежарша хьагӀ лаьцнера Юсуфций, Биняминций. И шиъ ца везара царна, цара олура: «Вайн дена Юсуф а, Бинямин а массарал дукха хӀунда веза? Вайн дена Юсуф а, Бинямин а дукха хӀунда веза те, и шиъ жима а, гӀорасиза воллушехь? Вай хӀунда ца деза те цунна Юсуф а, Бинямин а санна дукха? Вай гӀора а долуш къонахий ма дара, и ма тамашийна хӀума ду». Юсуф жима вара, цундела цо шен гӀан шен вежаршка дийцара. Ткъа вежарий чӀогӀа дарбелира и гӀан шайна хезча, и бахьана долуш кхин а чӀогӀа церан хьагӀ чӀагӀъелира. Цул тӀаьхьа цхьана дийнахь вежарша вовшах а кхетта шайна юккъехь элира: «Юсуф вен веза аша, я генна махка дӀакхосса веза. ТӀаккха шун да шуна шайна вуьсур ву, къаьсттина шу дукха а дезар ду цунна». Царах цхьамма элира: «ХӀан-хӀа, вен ма ве аша иза. Уллехула некъахой лелачу цхьана гӀу чу кхосса аша иза. ДӀаса лелачу некъахоша хьала а ваьккхина дӀавуьгур вара иза шайца». Цу тӀехь цхьа барт хилира берриг вежарийн. КхоалгӀа дакъа. Якъубана тӀе тоба яр. Оцу Ӏалашонна тӀехь шайн барт хилча, уьш Якъубана тӀе баьхкира. Якъуба чӀогӀа сагатдора Юсуфана цхьаъ хиларна кхоьруш, хӀунда аьлча цунна хаьара Юсуфан вежарша цуьнца хьагӀ лаьцний а, и царна ца везий а. Якъуба Юсуф цхьаннахьа а ца бохуьйтура вежаршца. Юсуф шен вешица ловзуш Ӏара, гена дӀаса а ца воьдуш. Ткъа вежаршна и хаьара, хӀетте а вон болх бан ойла сецира-кх церан. Вежарша элира: «ХӀай тхан да, Юсуф хӀунда ца воуьйту ахь тхоьца? Хьо стенах кхоьру? Иза-м тхан хьоме ваша ма ву, иза тхан жимахволу ваша ма ву, тхо дерриг цхьана ден кӀентий ма ду. Вежарий даима а цхьаьна ловзуш ма хилара, тӀаккха тхо хӀунда ца довлу ара, цхьанний ловза а хӀунда ца ловзу тхо? Ваийтахьа и тхоьца кхана, са-малх а дер дара цуьнан, стоьмаш дууш, ловза а ловзар вара иза, ткъа оха ларвийр а ву иза». Якъуб къена воккха стаг вара. Якъуб хьекъал долуш а, кӀеда-мерза а стаг вара. Якъубана чӀогӀа ца лаьара Юсуф шена генавалар. Юсуфана цхьаъ хиларх чӀогӀа кхоьрура иза. Цундела цо шен кӀенташка элира: «Борзо иза ваарна кхоьру-кх со аша Ӏуналла доцуш иза витинчу хенахь». Цара элира: «Цкъа а хир дац ишттаниг, борзо муха хуур ву иза, тӀекхоччехь тхо а долуш? Борзо муха хуур вара иза, цуьнца цхьанний тхо хилча, нуьцкъала кегий нах?» ТӀаккха Якъубо пурба делира Юсуфана. ДоьалгӀа дакъа: ГӀу чу кхоссабахар. Вежарий чӀогӀа самукъаделира, Якъуба Юсуфан пурба делча. Иза а эцна, хьуьнах а бахана, хьуьнхахь йолчу гӀу чу кхоьссира цара и. Къинхетам ца бира цара жимачу Юсуфах, къинхетам ца бира цара къеначу, воккхачу стагах, Якъубах а. Юсуф жима кӀант вара, жима дог дара цуьнан, ткъа гӀу чӀогӀа кӀорга яра, гӀу чохь Ӏаьржа яра, цу чохь Юсуф ша цхьаъ вара. Амма АллахӀа кхаъ баьккхира Юсуфе. Цо хаам бира цуьнга: «ГӀайгӀане ма хила хьо, кхера а ма кхера хьо. Хьоьца АллахӀ ву хьуна, хьан гӀуллакх толур долуш а ду хьуна. Хьан вежарий хьо волчу схьабогӀур бу цхьа хан яьлча, ахь царна дуьйцур ду цара динарг». Вежарий шаьш дийриг дина бевлча, Юсуф гӀу чу кхоьссина, цхьанне а кхетта, шайн дега хӀун эр ду шаьш аьлла, дагабевлира вовшах. «Вайн дега хӀун эр ду вай?» Цхьаммо элира: «Вайн дас олуш дара, борзо и ваарна кхоьру ша», олий. ТӀаккха вай ала деза цуьнга: «ХӀай тхан да, бакълуьйш хилла-кх хьо, бакъдолуш, вии-кх иза борзо». Цу тӀехь барт хилира вежарийн. Цара элира: «Дика баха, вай цуьнга и борзо виина эр ду». Вежарех цхьаболчара элира: «ТӀаккха цхьа билгало хила ца еза цунна?» Вукхара элира: «Цуьнан билгало цӀий хир ду». ТӀаккха вежарша схьалаьцна коьман урс хьаькхира, Юсуфан коч схьа а эцна, и цу цӀийна юкъа а хьаькхна, цӀийх юьзира цара. ЧӀогӀа баккхийбира вежарий, шайн дагахь элира цара: «Вайн да хӀинца-м тешар ву вайх, вайн да хӀинца-м тешар ву вайх». ПхоьалгӀа дакъа: Якъубана хьалха. Сарахь шайн дийна тӀебаьхкира уьш, белха а боьлхуш. Цара элира: «ХӀай тхан да, хьалхадовларх къовсадала даханера тхо, ткъа Юсуф тхайн хӀуманашна уллехь витинера оха, хӀетахь борзо вии-кх иза». Цуьнан кучана тӀехь харц цӀий гайтира цара. «ХӀара Юсуфан цӀий ду», элира цара. Церан да Якъуб-пайхамар вара, къена воккха стаг вара иза. Шен кӀентел хьекъалца а, кхетамца а лакхара вара иза. Ткъа Якъубана хаьара, борзо адам диъча, цо цунна човнаш еш хилар а, коч цӀостуш хилар а. Ткъа Юсуфан коч хӀумма а хилаза дийна яра. ЦӀийх юьзна-м яра и. Цундела Якъуб кхийтира, иза харц цӀий дуй а, барзах лаьцна дийцар цара шайггара кхоьллина харц дийцар дуй а. Якъубо элира шен кӀенташка: «Иза-м хьан ду, шайггара аша харцонца кхоьллина дийцар. Ткъа гӀолехь дерг собаре хилар ду-кх». Якъуб чӀогӀа-чӀогӀа холчухӀоьттира, чӀогӀа гӀайгӀане вахара, Юсуфах дерг ца хууш, амма иза хаза собаре хилла чекхвелира. ЯлхалгӀа дакъа: Юсуф гӀу чохь. Вежарий шайн цӀа бирзира, Юсуф гӀу чохь а витина. Вежарий шайн хӀума а еана, метта а бевлла дӀабийшира. Амма Юсуф гӀу чохь вара, цуьнан я дӀавижа мотт а бацара, цуьнан я яа хӀума а яцара. Ткъа вежарий шайн ваша Юсуф вицвина дӀабийшира. Амма Юсуфан дӀавижар ца хилира, я цунна цхьа а виц а ца велира. Якъуб Юсуф дагара ца волуш, цуьнан ойланаш еш Ӏара. Юсуф гӀу чохь вара, и гӀу чӀогӀа кӀорга яра. Ткъа и гӀу хьуьн юккъехь яра, ткъа хьуьн юккъехь Ӏаьржа бода бара. Хьун цхьа а адам доцучу акха а яра. И гӀу чу кхоссар буса хилла дара, ткъа буьйса Ӏаьржа яра. ВорхӀалгӀа дакъа: ГӀу чуьра гӀала дӀавигар. Цхьа нах хилла оцу хьуьнхула бовлуш. Шайн некъ беш дӀабоьлхуш уьш, хьагга а белла, гӀуле хӀиттира уьш. ТӀаккха царна цхьа гӀу гира, цара оцу гӀу тӀе цхьа стаг вахийтира шайна хи да. Цу стага оцу гӀун тӀе а веана, шен чийриг цу чу хийцара. Юха шен и чийриг хьаладаккха ваьлча, чийриг чӀогӀа деза дара. Ткъа цо эххар и хьаладаьккхича, цу чийриг чохь кӀант вара. Цу стага цецваьлла мохь туьйхира: «Вай, ма хаза кхаъ бу хӀара, кӀант ма ву хӀара-м!» Цу нехан массеран чӀогӀа самукъаделира. Цара и кӀант къайлаваьккхира. Шаьш Мисар-махка дӀа ма-кхаьччинехь, базара а хӀиттина, кхайкхира цара: «Хьан оьцу хӀара кӀант, хьан оьцу хӀара кӀант?» – бохуш. Элано цхьа кӀезиг-мезиг дирхьамах ийцира Юсуф. Йохка-эцархоша воьхкира Юсуф, Юсуф мила ву а ца хаьара царна. Элано шен гӀала чу дӀавигира и. Цо элира шен зудчуьнга: «Ларам белахь Юсуфан, бакъхьара кӀант ву хьуна иза». БархӀалгӀа дакъа: Тешаме хилар а, хьакъ лардеш хилар а. Элан зудчо шен дагара хаийтира Юсуфан, ямартлонца цуьнца ойхьаза хӀума дан. Амма и ца деш Юсуф дуьхьалвелира цунна, цо элира: «ЦӀа а хила йиш яц иштта хӀума. Со ямарт хир вац сайн элан, хӀунда аьлча цо суна диканаш дина, цо со ларамца лелош ву. Баккъала а со АллахӀах кхоьру». Элан зудчо, оьгӀаз а яхана, шен майрачуьнга харц арз дира. Амма элана хаьара, шен зуда харц луьйш юй. Цунна хаьара Юсуф тешаме вуй а. ТӀаккха шен зудчуьнга цо элира: «Хьо ю къа латийнарг». Юсуф шен хазаллица гӀаравелира ерриг Мисрехь. И гинчу муьлххачо а олура: «Иза-м дац адам, оьзда малик ду-кх иза». ТӀаккха и зуда кхин а чӀогӀа оьгӀазъяхара, цо элира Юсуфе: «Делахь набахти чу гӀур ву-кх хьо». Юсуфа элира: «Набахти гӀолехь ю-кх суна». Цул тӀаьхьа цхьа масех де даьлча, элан сацам хилира Юсуф набахти вахийта веза аьлла. Амма элана хаьара Юсуф цӀена вуй а, бехке воций а. Юсуф набахти чу вахара. ИссалгӀа дакъа. Набахтехь хьехам. Юсуф набахти чу кхечира. Набахтехь чубаьхкинчу массарна а билгалделира Юсуф сийлахь а, лараме а жима стаг хилар. Царна хиира Юсуфехь дуккха Ӏилма хилар. Царна хиира Юсуфан керахь къинхетаме дог хилар. Набахтехь болчарна дукха везавелира Юсуф, цуьнан ларам а бора цара. Набахтехь берш баккхийбира Юсуфах, цуьнан чӀогӀа сий деш, юкъаметтиг лелийра цара цуьнца. Цуьнца набахти чу кхин а ши стаг кхечира. Ткъа цу шимма шайна гина гӀан дийцира Юсуфе. Цу шиннах цхьамма элира: «Баккъала а, кемсех мутт доккхуш ги-кх суна айса гӀенахь». Ткъа вукхо элира: «Баккъала а, суна ас сайн коьрта тӀехь бепиг хьуш ги-кх гӀенахь, хьозарчаш тӀе зӀакарш етташ даа а дууш». Цу шимма Юсуфе и гӀенаш тида аьлла дехар дира. Ткъа Юсуф гӀенаш тида хууш вара. Юсуф пайхамар вара. Юсуф волчу заман чохь нах АллахӀ воцчунна Ӏибадат деш бара. Шайгара бина дуккха а делий лаьцнера цара. Наха шайн делийн хьокъехь олура: «ХӀара лаьттан дела ву, хӀара хӀордан дела ву, хӀара рицкъан дела ву, ткъа хӀара догӀан дела ву». Ткъа Юсуфана и дерриг гуш дара, и воьлура цара лелочух. Юсуфана и дерриг довзара, и воьлхура цу балхах. ТӀаккха Юсуфан сацам хилира: лаам чӀагӀбелира уьш АллахӀ цхьаъ варе кхайкха. АллахӀан лаам хилира, цо набахти чохь уьш ша цхьаъ варе кхайкха. Набахтехь болу нах бац ткъа шайн хьехам бан хьакъ долуш. Набахтехь болу нах бац ткъа шайца къинхетаме хила хьакъ долуш. Набахтехь болу нах бац ткъа АллахӀан лайш. Набахтехь болу нах дац ткъа Адаман тӀаьхьенах адамаш. Юсуф набахти чохь-м вара, амма шен сица маьрша а, майра а вара иза. Юсуф къема вара, амма комаьрша а, беркате а вара иза. Пайхамарш бакъдерг дӀакхайкхадо массо а меттехь а. Пайхамарш бакъдерг дӀакховдадо массо а заманахь а. ИтталгӀа дакъа. Юсуфан хьикмат. Юсуфа элира шен дагахь: «Цхьа гӀуллакх хилла веана хӀара ши стаг суна тӀе. Ткъа цхьаъ оьшуш волу стаг кӀеда-мерза а хуьлу, аьлларг деш а хуьлу. Цхьа хьашт долу стаг муьтӀахь а хуьлу, ладугӀуш а хуьлу. Цундела, нагахь ас цу шинга хӀинца цхьаъ дийцахь, цу шимма ладугӀур а ду, набахтехь болчарна хезар а ду и». Амма Юсуф сиха ца велира. Цо кху кепара дӀадолийра цу шинца шен къамел: «Ас шу шина гӀан туьйдур ду, шу юург схьакхачале». И шиъ тем хилла охьахиира. ТӀаккха Юсуфа элира цу шинга: «Со гӀенаш тида хууш ву. И гӀенаш тидар сан Дала суна Ӏамийначух цхьа дакъа ду». Цо и аьлча, самукъадаьлла, тем хилла, паргӀатвелира и шиъ. Эццахь хьехам бан аьтто баьлла, Юсуфа шен хьехам дӀаболийра. ЦхьайтталгӀа дакъа. Дела цхьаъ варх лаьцна хьехам. Юсуфа элира: «И гӀенаш тидар сан Дала суна Ӏамийначух цхьа дакъа ду. Амма АллахӀа хьанна-хьанна а луш дац шен Ӏилма. Баккъала а, АллахӀа луш дац шен Ӏилма шеца накъост лоцучунна. Шу шина хаьий, сан Дала суна гӀенаш тидар Ӏилма хӀунда Ӏамийна? Делаца накъост вечу нехан некъ ас Ӏадбитина дера Ӏамийна цо суна и. Сайн дайн динна тӀехь вовзуш ву со, ИбрахӀиманна а, Исхьакъанна а, Якъубанна а дин. Тхан йиш яц АллахӀ воцчунна цхьанна а Ӏибадат дан». Юсуфа элира: «Цу кепара Дела цхьаъ вар тхан декхар хилла Ӏаш дац, иза массо а нехан тӀехь декхар ду». Иза АллахӀан комаьршалла ю тхох а, нахах а йина. Делахь а, дукхах болу нах баркалла доцуш бу. Эццахь саца а сецна, Юсуфа хаьттира цу шинга: «Аша олу, латтанан шен Дела ву, хӀордан шен Дела ву, рицкъан шен Дела ву, догӀанан а шен Дела ву. Ткъа оха-м дерриге Ӏаламийн Дела АллахӀ ву олу. Тайп-тайпа дуккха а делий бу те гӀолехь, я ша цхьаъ волу нуьцкъала волу АллахӀ ву? Стенгахь бу шу тайп-тайпа делий, лаьттан Дела а, хӀордан Дела а, рицкъан Дела а, догӀан Дела а? Гайтиш суна, цара латтанан муьлха дакъа кхоьллина, я уьш стигланийн декъахош бу? ДӀахьовсийша цкъа оцу латтане а, стиглане а, дӀахьовсийша адаме а. ХӀара шуна гуш мел дерг АллахӀан кхоллам бу, ткъа кхечара хӀун кхоьллина гайтиш суна? Ткъа муха хуьлу тӀаккха лаьттан шен Дела, хӀордан шен Дела, рицкъан шен Дела, догӀан шен Дела? Уьш цӀераш бен яц, аша а, шу дайша а шайггара царна техкина йолу. Сацам бар АллахӀехь ду, паччахьалла АллахӀан ду, латта а АллахӀан ду, массо а хӀума а АллахӀан карахь ду. Ӏибадат ма де Цунний бен. Нийса дин иштта ду. Делахь а, дукхахболчу нахана иза ца хаьа. 12-гӀа дакъа. ГӀан тидар. Юсуф ша хьехам бина ваьлча, цу шинна гӀан тидара. Элира цо: «Шу шиннах цхьаъ шен элан чагӀар дуьтучу гӀуллакхехь хир ву, ткъа важа хьалауллур ву, олхазарш зӀакарш а етташ, дуур ду цуьнан коьртана дилха». ТӀаккха хьалхарчуьнга элира Юсуфа: «Сох дерг дагадаийталахь хьайн элан». И ши стаг аравелира набахтера. Хьалхарниг шен элан малар кечдеш болх бан хӀоьттира, ткъа шолгӀаниг ирхъоьллира. Ткъа малар кечдечунна дицделира паччахьна Юсуф дагаваийта. Иштта набахтехь масех шо даьккхира Юсуфа.